Heoi anō rā, hei whakarārangi mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe, Parekura. Tēnā koe, Scotty. Tuatahi e hoa, ō whakaaro ki te katinga o te kura o Aorangi? Oh, he tino kino te mahi pēnei tonu ki ngā kura pērā i a Aorangi, pērā i a ngā kura i Waikohu, e kāre hoki atu ngā kaiako e moe atu he aha kē te mahi, engari e nui atu ngā kanohi Māori i reira e kāre e whakaae e whakaaro atu te Minita mō te Mātauranga a ngā kura pēnei tonu. Ka whawhai a Reipa kia tūwhera tonu te kura? Oh, pakanga ana atu tātou i roto te whare i te rangi nei mō tērā take o te kura. Te pire āhuarangi e Parekura, kāre a Hone Harawira i te whakaae ki te pire e tautokohia nei e tōna ake rōpū. He tohu aha tēnā? Oh, e tika ana ngā whakaaro o Hone, e rite atu ki a tātou ngā kanohi Māori i roto i te rōpū Reipa, ahakoa i reira kē tētahi āhua mō ngā kerēme, mō rātou mā, e mahi atu tērā. Engari, mō te mahi katoa mō te, te, te take āhuarangi pēnei tonu, e nui atu te pūte, e te mate hoki a kuni ka tae atu te nama ki te nui o ngā kaimahi ngā, ngā kanohi Māori i ngā tau e hipa atu. Nā te mate hoki, kāre i reira i roto i a te pire nei he, e, e whakameke mō rātou mā o Te mau umanga ngā, ngā, ngā kōparaihana kaita a rātou mā, wera o rātou o taua wāhi, pēpēra i a Rio Tinto, rātou mā e mahi atu te mahi paruparu i te awa, i te takutai moana, i te whenua, e kāre he, he take i reira i te whakatikatika atu to rātou mahi, e waihotia atu ki ngā kaimahi pēra i a tātou Ngāi Māori. Tēnei take mō Hone Harawira Parekura, e mea ana tō mahi, tō hoa mahi a Shane Jones, ko te tīmatanga tēnei o te manawa kiaoretanga o te tā matenga rānei o te Rōpū Torangapū Māori. Koirā anō hoki tō whakapono? Āe, e rongo atu au ki ngā kōrero o toku whanaunga tararā a Shane, e noho tata ana ki a Hone, e nui atu tō rātou kōrero tahi ā te wā e kite atu tērā. Engari, e pāpouri atu mō te mahi o te Rōpū Māori mō tēnei tino take a tātou. Wheho whakaaro ki te wairua o ngā kōrero a Phil Goff mō te pere āhuarangi nei. He ai ki a Pita Sharples, kei te takahi noa iho a Goff i te Māori kia rata ai ngā kaipōti Pākehā ki a ia. Oh, kāre e tika tērā, kei te takahia atu tōku hoa a Pita ngā whakaaro Māori mō te take nei. Nā te puta ā-waha a Phil Goff mō te katoa Ahakoa i reira kē ngā iwi e whā pē, i waho rā tērā te nui o ngā rōpū Māori, te nui o ngā iwi, ngā hapū me ngā kaimaha Māori e kore e tae. Nā te tae atu ki a rātou tētahi nama taumaha, akuni ka tae atu. Tērā atu te puta ā-waha a Phil. Nā te maka kōrero mō te mahi kaki whero i roto i a rātou o te Kāwana e mahia tēnei mahi. Parekura Horomia, Māngai Take Māori mō Reipa, pai tonu te korero ki a koe, tēnā koe. Kia koe.